Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon tay ikan biyag ita kat naggapo. Iti pagama nagpailinged itinagan nga Audrey. At taga-probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Spoiled dak iti amak. Ngem no iti inak. Jakman ammo. No apay ana istrikto unay kanyak. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Audrey. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Daddy, maladawak nga agawi din ton malam. Taapay manan. At dapapanan mi kadagiti barkadak no malpas ti klase. Iha. Amo matakaguran ni mamim no kasta saan kang agawi na dagos. No kasta nga agapo kay di pagadalan. Nakaisi-stricto mo't namin ni mami. Apay nga ida James kan Janela akaadalak. Saan mo't akas di ti mami da? No agpakada da, palubusan da mo't ida. Kasano, kat dagiti anak tibak nang apadam nga spoil ti barkadam. Anya nga ron ti kaya tiyo barkadaak, daddy? Dagiti anak ti marigrigat? Awan problema kanyak. Nubak nang wano marigrigat ti barkadam. Ngam kitam dagiti pakibarbarkadaam. Tadyay nasaya at ti impluensyadan ka. Nasayaat mo ti ugali dagiti barkadak, daddy. Agpaspasyar kami laang mo't kalpasan ti klase. Narigat mo't no balay eskwelaan latan ti ayan mi. Makapa-stress. Agpakada ka pa yung arod ka ni mamim. Da kayon ton ti mangibaga, daddy. Sika ti agpakada. Saan nakapalubusan o agpakadaak? Iso ada kayon tulatan. Kasano? Matuloy ka diti pagnatayo? Nasyak, pinalubusan dagiti dadakkel ko. Diyak lang mo ka ni Audrey. Nagpakadak ka ni daddy. Sana ka nagpakadak ka ni mami. Apay nga minasaan ka ngagpakada. Intun sumangpat ka. Maungtan ka manen. Wenmat ngamin, Audrey. Awan matdakas na no agpakada ka. Agpakadaak? Ngam naktumot lang apalubusan? At least, nagpakada ka. Tauray saan nakaapalubusan. Kati kaya't muntumot lang, ti masurot. Apay nga takas dyan ni mami kanyak. Nung maminsan, mapampanunot ko pa'y kit din sa andak apudpud no nga anak. Ha? Angam, nasingpot-mat kan ni dadim. Saan ka di? Wan, ni daddy lang ti pakariknak iti pamatag. Apay nga rod ako nam. Akasla saan da ka apudpud no nga anak. Diyak mo, ngamjak marik na ti panangipatag ni mami kanyak. Isoan na ibagak ti kasjay. Talaga natangkan ti ulom, Audrey. Apay akay kayat mo nga ramidan dagiti banag asaan ko akayat. Apay nga tanga dapay laang ni mami dito'y salas. Kasarsarita ka, sumungbat ka. Sorry mami. Nagpaspasyar kami ngamin kadagiti barkadak. Dayta ka dilaangan agpasyar ti ammom nga ramidan. No nagawid ka, talaga ramid ka iti assignment mo. Wano nagbasa ka, di na sa isaya at pay. Mami, Agsaksakripisyo kami kanidadim nga agtrab-trabaho. Ngamsi ka, dayta lamang gangganas iti nagbanugan mi ti aramidam. apay ka di akas na ti panagsasauyo kanyak, mami. Tabarang maamiris mo, dagiti madingar aramidam. Iha. Saan ngamin anasaya ti kastangar aramidam? Rabiin, ngamita ka lang asumangpat. Kasanon, no adadakas anapasamakan ka. Ngam, daddy. Ala, sumerkan iti kwartom. Urayon na kijay, taagsarita ta itinalapat. Ngam, honey, Jack painalpas anak isarita ka ni Audrey. Siya kung timakamu ka ni Audrey. Ala, ingka kataginanan. Sumrak ta pa iji opisina intun bigat. Ala, Audrey, iha. Sumrakan iti kwartom. Wan, daddy. Apay akas di pa nagsasao kanyak ni mami, daddy. Saan ka di akinunak nga agpakada ka? Saan nakmatlang nga palubusan nagpakadaak? Saan nyo ka di nga imbaga nagpakadaak kada kayo? Iha, no imbaga ka nagpakada ka kanyak.
Siyak matika si amauntan. Pabasulan naktumanen no apay akastaka. Ibagan tumanen ti inam apang panuynuyan ka. Naragsak ko matibiyag ko. No sana kas jay ni mami. Awan dakas na ti aramidan ni mamim. Kaya't nakalang ang makasursuro iti biyag. Ngam daddy, saan ka di mabalin nga enjoy at tibiyag ko? Ti kayat ngamin ni mami kat saan nakarumrumwar. Gaputasan na kayat ang maisagmak ka. Saan daddy? Talaga saan na kayat makita nga agragrag sakak? Idin to ta isukat agtrab-trabaho. Di naklabas-labasan latan, Audrey. Umay ka sumango, tagar musar ka nga umuna. Sakbay asumrag ka di pagadalan. Saan nakamangan mami? Gaputada ititad ni dadim a kwarta paggatang mo iti breakfast mo, kasta? Saan ka mabisin mami? Di nakrasunan na kasta. Umay kakit di agar musar. May mayat metlang amangan ka ditoy. Ta sigurado ang nasustansya ken nadalos dagitin sagana kataraon. Nadalos ka na sustansya. Ngam saan mo't anaimas? Tanya tinaimas ken ka ataraon, ha? Dagiti gatgatanga iti fast food. Sige mami, panawan kayo pay. Sumrag ako. Saan ka, bastos? Agtugaw ka tamangan ka. Di nakpagpungtutan, Audrey. Oh, anya ka di manon ti mapaspasamak ditoy. Kasaritam ta anak mo. Apay ka di manon, iha. Daddy, saan ka mabisin? Ngam pilitan nak ni mami amangan. Day talaka di ti pagsungsong batan yo. Honey, no sana kayat ni Audrey ti mangan, saan mo napilitan? Mangan tulatan no mabisin. Iso akas ta day nga ubeng, takanayon mo nga isaksakit. Saan ko nga isaksakit, honey? Diyak la kayat ang ma-stress ka, itinagbas si tanabanag. O ala iha, no saan ka amangan, mapan ka ni Diya pagadalan yo. Kaya't ko nga enjoyan ti taraon nga insagana ni mamim. Diyak kaya ti makangag iti agsinsinungbat. Sige daddy, mapana ko. Mangan kan saan mo't mabalin a siya klaang timangan? Apay nga minasaan ka mga ni balayo. Ita, agpakadwa ka nga umay ag-breakfast dito'y kantin? Katnalpasa ko na nag-breakfast. Jack nga rod kayat timangan iji balay. Ha? Tapay mat. Kasanumot ngamin, kabayatan amang mga anak, agser-ser mo ni mami. Nagado nga ibagbagana. Iso ajakon kayat ti ag-breakfast iji balay. Ay, kanayon ani mamim ti problemam. Wan nga rod. Nasingpot ka dimat ni mami. Nasingpat mat. Bagman, tanasingpot ni mami. Alakit din. Darasam timangan. Ang mga numala daw ta iti first subject ta. Apayan nakasukat ka. Sa dino ti papanam ket Sabado matita. Rumor kami kadagiti barkadak, mami. Dayta ti paglaingam, ti makibarkada. Saan ka rumor ita? Agbasa kakit di ka dagiti librom. Nagbaba dagiti gradum. Anya nga rod ti maaramidak, no isulaang mo ti kabaulak. Saan kan nga grason? Sadot ka ngamin nga agadal. Dayta laag happy-happy ti ammom. Ala, sumrek ka iti kwartom. Ket saan ka rumrumwar, agingga saan ka aparwaran. Awan ita ni dadim amang isakit ken ka. Isungag tungpal ka iti pagayata. Sana mabalin na sana karumor ita. Sigurado nga ururayan dak itan da James ken Janela. Kasano ak nga tama karwar. Amok nga dalaang ni mami di tarwar amang sipsipot kanyak no rumwarak. Ay. Amukon. Amukon ti aramidak. Magnak iti tawa ti CR iti kwartok. Awan rehas ti tawa ijay. Itay da kapay nga urayan. Anya ka di tinapasamak kan ka. Itaman pa'y analadaw ka. Ay, Kanayon na sikat ti masapa, no adalakad tayo. Ita, sikamot tinala daw. pasensya kayon. Dinak ngamin palubusan ni mami arumwar. Nagliba sa klaeng. Imbagman tanalibasam ni mamim. Nagnaak ay ti tawa.
Ang mga nuat at adusaan na ka, numaamuan na naglibas ka. Makamuditan. Tinapatag, nalibasak ita. Sige, mapantayo kit din. Talaga natangkan ti ulom, Audrey. Kayat mo ka di tatong paan ka tabarang iso ti pagnakmam. Mami, sandak ka mabalin nga ikulong latan dito'y balay. Sige, tong paandak, no day tati pagragsakan nyo. Apay ka di nagsukir ka nga inanak, ha? Apay kadimot anak kay istrikto kayo nga ina. No sandak akayat nga anak, saan kayo mo't akayat amami? No, apay nga minada kayo pa'y tinagbalin nga inak. Aglablabas ka! Mami, anya ti mapaspasamak kada kayo. Apay nga aputan nyo ti barukong nyo. Sana baka... Mami! Mami! Daddy! Ni Mami! Anya nga min tinapasamak, Audrey. Sinong basong batak ngamin ni Mami, Daddy? Aglablabos mo't ngaminan. Diya kun amunuan niya ti aramid kada kayo. Kasanon, no adadaks ang napasamak iti inam. Anya, tinapasama kiti anak ko. Nagsakit ti barokong na. Idikuan, nawanan iti puot, mama. Gapo ka di manankan ka na ito'y, Audrey. Sorry, Lola. No nasong batak ni Mami. Nalabos mo't ngaminan ti kinaistrikto na kanyak. Arturo, bagbagaam to'y anak mo. Tano siyak ti makapungtot. Ibutak-tak ko ti kinapudno. Mama, saan kumamat akasta? Saan kayong agdesisyon iti bukbukod yo? Urayan tayo ang makariing ni Divina. Anya kinapudno dayta, Lola? Damagam iti amam. Anya kinapudno ti ibagbaga ni Lola, Daddy? Diyak kumakayat nga ibagakan ka da ito eh. Nga mapilitan ako na mangibaga. Tabarang da ito iti solusyon, iti da ito ang mapaspasamak. Ngam pangaasim ko maiha. Saan mo nga ibagbagakan ni Mamim, da ito ang maamuam? Anya dayta, Daddy? Sige, saan ko nga ibagbaga? Iha. Saan mo apudpud no nga ina ni Divina? Anya? Saan ang makaanak ni Mamim? Agingga anak am-amu ang iti babae, anak kaipay kanyak iti anak. Nagdena kami, asan nga amo ni Divina. Agingga na disgrasya ti inam. Katday jay, pimusay. Isuan na pilitan ang nagpudno ka ni Divina. Kinidaw ko nga ampunan da ka. Nasaktan ni Divina. Ngam imanugot latta nga ampunan da ka. Daddy? Iha. Saan mo ta nagbalin na naranggas kan ka ni Divina? Saan ka di? Siyak tinaglablabas, Daddy. Diyak ka mo asan nagkaya mapudpud nung anak ni Mami. Nga minawat naglata. Saan kayo madanagan, Daddy? Ang singsing patakon. Pakitaam lang iti panagayat ni Mamim. Amok, aday jay ti sapsapulan na kan ka. Uwan, Daddy. Ikarik dayta. Saan akpay anak ka recover, Audrey? Pangaasim ta daywan nakpay. Wano, kayat mo ka din amatayak. Saan? Saan, Mami? Sorry. Sorry talaga. Inarakop nak. Diyak kaya tamatay ka, Mami. Isama ni po dita. Soroto kon amin na pagayatan nyo. Saan ako ngagsuksukir? Pasensya kayo lakuman kanyak na nagbalina ka na sukir nga anak. Agpaiso ka di dagitang ibagbagam. Promise, Mami.
Saan ko napagsaksakitan tinakam yo? Sapay lako ma. Tamatungpal mo dagita akarim, Audrey. Anya ti kunam. Manipo dita? Surutam amin apagayatan ni mamim? Saan ka mat nga gurigor? Anya tinaknakan mo? Diyak kaya ta maatake manan ni mami. No kasta. Saan kan ang makasurot kadagiti lakad mi? Saanan? Da kayo latan. Malidayan kami, no saan ka na makasurot kada kami. Mabalin mo't lata sumorotak. No palubusan naklakit din ni mami. Mami, sumorotak mo't amakimisa kada kayo ka ni daddy. Anya? Kayat mo ti sumurot? Saan nyo kadi akayat, mami? Apay ko maasaan. Kunak nga bin, norumwar kayo kadagiti barkadam ita. Da kayon ka ni daddy ti kayat ko akadwa ita, mami. Maragsakan Gaputa makita kung tinakala nagbaliwam, Audrey. Masapul pa'y gayam amatake sakbay ngagbalbaliw ka. Gaputa jakon kayat ang maulit day dyan napasamak, mami. Napatag kayo kanyak. Katjak lakit di mapakawan ti bagik. No addadakas ang mapasamak kada kayo. Nagbalbaliwak ka namin pinsan, gapo iti dayja na amuak, Mr. Lonely. Ket ita, mayaten ti relasyon mi kini mami. Tuy pagayam mo, Audrey. Agyaman nakpagam Audrey iti dayto apakasaritaam. Dayawen ka, gapo ta nagbaliw ka iti dayta na amwam. Saan ket a nagrebelde ka? Ala, aramidam ti pagrebengam kas anak, takas tatirumbang nga aramidam. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Audrey. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.